Ka KSU Narpuh Circle da beiñ ko ya i rukom chna ya u surok NH6 ha thaiñ Narpuh, deiwa ong wa i rukom chna toh i wym poi cheiwon cheiwon. Da ong leh wa kat ka Dhar Company ka mon ym em ko ki kor kiwa katkam ka juk wa katni, heiwa da em du kawi ka poh chilom ha uni u surok wa pynemkam ya u kreh. Da ong leh wa ka sorkar da booh thong ko wow pyndep ya i kreh hapoh u March 2025. Tangwa ym tip de lada kamni neibhah da man la kamwa leh tang dep. Kamtæ neiliang ka seiñ da kyntu joor ko ya ka sorkar wow pynsmat ya i kam. Pait kini engineer pyrsi surok. Hadooh chim engineer mynne hapoh India kam kini ki engineer pyrsi surok. Lait dang hapoh Narpuh. Telat. Na king burom tau. Surok. Aram sah, lada klam nga da klam la toh da. Mem minut rupai ba di bom ya mi nang. Chna. Ti surok de. Than di than. Ada churti wala ada pu din.